Kamu main? Prank tiba-tiba sesek nafas. Kamu main? Loh, kamu udah gak sesak napas? Udah nggak, kamu apa tadi? Ya, kamu kayak gitu aku kasih napas buatan lah. Nggak masuk napas ya orang, kamu apa tadi? Ya kalau sesak napas aku kasih napas buatan. Mana ada orang kata kamu kan dia kayak cium aku? Terus harusnya gimana kalau kasih napas buatan? Ya nggak tahu sih. Ya udah, ini daman. Daman. Bukan celup.